Сәлем, достар, сен бірге мен ұрлан қалам. Бүгін біз, достар, Бакшо Турулет дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Я, достар, бұл ойын дейтін осы жақында шыққан болатын. И шыны керек, достар, көпшілігі осыны YouTube-та түсірген болатын. В общем, маған қызықты болып кетті бұл ойын, сол себепті мен де түсіріп көрейін деп шештім. Қазір енді бірге ойнайтын боламыз. Достар, бұл видеоның демеушісі BriggsBet компаниясы. Егер де сіздер спортқа немесе киберспортқа тіккілерің келсе, онда BriggsBet компаниясын ұсынамын. Қалам промокодын жазып регистрация жасайтын болсаңыздар, онда сіздерге 250 000 теңгеге дейін бонус беріледі. Сілтемесін закрепленный комментарийде қалдырам. Барлығына сәттілік. Русская рулетка не екенін білетін шығарсыздар, достар, сіздерге түсіндіріп керек жоқ деп ойлаймын. Яғни екі адам отырады, оларда ортада бір пистолет болады, револьвер. И он ішінде оқтар болады, 6 оқ болады. И ішінен бір патрон алып тұсай ма, или ажа ішінде тек қана бір патрон қояды, қалғандары бәрі бос болады. И олар дейтін бір-біріне, короче, атады солай. И екеуінің біреуіне әйтеуір соңында оқ түсіп, біреу өледі әйтеуір. В общем, сондай бір өте қатыгез ойын. Шын өмірде де бұрын ойнаған, соны ковбойлар, егер де мен қателеспесем, я шын өмірде де ойнайтындар бар сондай ойындарды. Ойлап қараңыздаршы, достар, шанс жоқ қой, короче. А біз енді бұл жай ғана ойын ғой, достар. А вот шын өмірде болған ондай. Жақсы, достар, мен едіп кеттім, біз ойынға кірсек. Давайте, достар, лайктарыңызды басшыңыздар қазірден бастап, және арнаға жазылды жазылмаған болсаңыздар. Так, маған шыныменде қызық топ тұр. Ойбай, ойбай, не болып кетті ол? Опа, бір дискачта жүрмін мен. Дискотекада жүрмін. Так, қай жүреді мұнда? А, мышкамен жүремін мұнда. А, мұнда мышкамен жүремін. А, все, понятно, клавиатура керек емес екен бұл ойынға. Так, опана, я, вот мен сені білем мен, брат, мен сені көрдім видеолардан YouTube-тағы. Так, мұнда не, атым жазам ба қазір? Я, бәсе. Так, давайте, достар, Нұрлан деп жазып қояйық өзіміздің атымызды. Так, Нұр. Так, L қайда? A, A, N. Все, болды, Enter басамыз. Мен атым жазылды, мен өз қолымды қойдым. Яғни енді бізді законның өлтіралады олар. Бізді ресми түрде өлтіруге құқылары бар. Так, екеуі өтірік, біреу шында соған қарағанда. Или наоборот па? Онда бітеміз, достар, давайте. Ойбай, не болып кетті, достар. Қыз қалай ойнайтынын мен әлі түсінбедім. Так, так, өзіне атама. Ол бастайын деп отыр ма? А, жоқ, ол просто оқтақ қойды. А, мен түсінбедім, достар. Қызылы шын ба, әлі қарасы шын ба? Мен ойымша қызыл сияқты шыны, а екі қарасы өтірік, егер де мен қателеспесем. Ну давайте, достар, дробовикті алайық, кімге атқызамыз, достар, дилерге атқызамыз. Давайте өзімізге атқызып көрейік. Ойнамша атылмау керек деп ойлаймын. Давай, кеттік ал. Пожалуйста. О, атылған жоқ. О, все, болды. Я, міне, қарасы шықты, достар, қарасы шықты. Қарасы, значит, атылмайды деген сөз ғой. Все, так, енді давайте оған атқызайық па? Давай, оған атқызайық енді. Давай, брат. Давай. Ема! Все, достар, мен өлем енді. Блин, достар, ішінде бір патрон қалды шын. Все, атсат мені. Ема-я, болмады, ну. Все, менде бір жизнь кетіп қалды. Careful дейді, сақ бол дейді. Ема-я, бұл болмады, достар. Ағара, қызыл шын, короче. Я, бол, түсіндім. Қаражы, үшеу шын, екеу өтірік. Ема. Бұнда шанс аз енді, достар. Мен ка онда оған атқызам, мен оған. Өзіме атпаймын ка, мен оған атам. Мағамел, мен сені аямаймын, брат. Өйткені сен бара мен аттың. Давайте дилерді атайық мына жолы. Давайте дилерге атам тағады. Мына жол тиеді, точно айтам. Айттым ғой, тиді. Жат, брат, жат. Все, енді енді бізге жолымыз болса болды. Ең бастай алшы, түрін қарашы, түрі бұзылып кетті ғой мынаның. Бірақ өлмейді екен. Ема, жолы болып кетті бұның. Бұның жолы болып кетті. Пожалуйста, пожалуйста. О, ебой, бірінші попыткадан өтіп кеттік қой. Изи, изи. Өзін атқан несі қуаман оны, мен ату керек етті анау. Нұрлан Винс дейді. Достар, айырыптадық, айырыптадық. Так, бұл бірінші өрен, енді екінші өренге көшіп жатырық, все, болды. Давай қызықты қылайық бұл нәрсені дейді. Қалай қызықты қыламыз? А, астынан бірдей шығарып жатыр, қараңдар. Екі зат қосамыз дейді. Не ол? А, окей, не заттар? Опа, ну не, пышақ! Опа, ну не, тағы пышақ. А зачем маған екі пышақ? А, рандомно түседі да олар. Менің жолым болмады. Пышақ неше керек. Оо, біреу өтірік, біреу шын. Так, бұны біз бітеміз, достар. Қараңыздар, қазір мен дилерге атам онда. Өйткені бұнда шанс 50-50. Сол себепті давайте дилерге атайық. Мұнда риск көп, короче. Сол себепті сразу дилерді атамыз біз. Давай. Оо, ес, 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 ес. Жоқ, бұл ойында мен жолым болып жатыр. А, өзіне атып жатыр әдейі, достар, өйткені ішінде жоқ қой, өтірік қой. Иә, дұрыс, ақылды жасап жатыр бұл.
Так, тағы да бір зат берді бізге. Опа, ну не? Сигареты, достар. Так, ну жақ қойық. Тағы не бар? Ну не? Что за... Ағаз бір какой-то? А, тоқта-тоқта. Куда қойық? Блин, не сигарет... А, тұташ мен? Дұрыс саттар алдым ба? Мен түсін атқан жоқпым, достар. Не оғатқан екі бланк. А, неше оғат, достар, мен көрмей қалдым даже. Блин, көрі өлгермей қалдым, достар. Так, жақсы, достар, давайте өзіміз қатып көрек ал. Давайте өзіміз қатып. Пожалуйста, атылмаш. Ой, бай, болмады, но. Так, менде үш жизім бар. А, не істеп атыр? Мен қолымды... Very interesting, дейді. Бірдері қарап алды, достар, лупаме, ану. Ема, ану. Сок ішіп резінің көтерді ма, не істеп? Аха. Блин, камаған атылатты. Ой, бля, все, болды, походу, екінші раунд. Тұтпайды сияқты мен. Так, үште екі. Давайте, достар, бізіна темек, ойбайын алып тұйық. Так, давайте, достар, тағы заттар бар екен ән ішінде. Давайте алып көрек. О, тағы темек бізде. Тағы. Ну, пышақ не үшін керек, маме, сон түсінбедім, кстати. Вообще түсінбедім, пышақ не үшін керек кен. Так, үшеуі үшін, екеуі өтірік. Аха, окей. Аха. Так, ол бастайын деп атыр ал. Так, давайте, достар, сигареты болама екен. Сигарет не береді екен, маған қызық болып тұр сол. Так, шегіп аламыз. Так. А, жизнь көтерді. Все, все, все. Онда кайф, достар. Онда кайф. А мынау не үшін керек? Shotgun deals damage дейді. Давайте мынаны көрейік ал. Ема. Сонда, сонда. Типа 2 хп кетіре ма? Давайте өзім... Давайте дилерға көрейік шал. Мә саған. Дилер. Ема, не өкіп кетті бұл. Өзіме жасауым керек етті. Жоқ, мен түсінбедім, сыр пышақ не істейтінін. А, қайта шықты. Не бірде... О, қолымды не істеп қойды, достар. Байлап қойды. Байлап қойғанда не пайда, мен соны түсінбей жатырмын, достар. Комментарий жазып кетіңдерші, білетін болсаңдар. Әзірше түсініп жатқан жоқпын, дұрыс. Ойбай, мен бүкіл хп-мды кетірді ғой. Но бір жақсысы, менде темекі бар, достар. Мен қазір тағы да хп-мды көтеріп аламын. Иә, достар, темекі наоборот керісінше шын өмірде өмірді наоборот қысқартады ғой, ал мында. Ой, екі рет атып тастаған несі мені. Болмады ғой, ё-моё. Бір хп қалды менде. Careful дейді, сақ бол дейді. Блин, ұтылатын сияқты мен, достар, екінші раундта. Так, бітейік, достар, біз онда темекі шегіп алайық та. Кеп хп, бір хп-мызды көтеріп алайық. Тағы да бір хп хотя бы көтеріп алайық. И қазір біз енді атамыз, достар. Мына ішіндегі бүкіл патронды кетіп тастаған сияқты да, но атып-атып мен. Енді өзіме ата салайын мында. Өзіме ата сай, походу жоқ сияқты ішінде іште. Уже маған атып тұрды бүкіл пулям бері. Айттым ғой, ә. Все, нормально. Так, біткен сияқты ішінде патрондар. Так, енді. А, менде екі ход бар ма? Ішінде қанша патрон болып еді, достар, мен соны көрмей қалдым шыны керек. Біреу бар ма тағы? Давай дилерді көрейік шал. Біреу бар сияқты ішінде бір патрон. А, бар екен, достар, все, болды. Насаң керек болса. 2-2, достар. 2-2 хп қалдық. 2 хп, 2 хп. Нормально. Так, тағы заттар берді. Пожалуйста, темекі болса ғой ішінде. Ну, мол, осыны үшін керек, түсінбедім мен. Но бір ход жауып тастай ма, типа? Бір ход жауып тастайтын бір фигня сияқты, но, да? 2 ход жүресің. Тағы пышақ. Ну, не үшін керек? Шо, пышақтың несін түсінбедім мен, достар. Прикол. Үшеу, үшеу өтірік, үшеу шын. Ема, үш жерді ату керек болатын раундта. Екеумізді екі хп-дан, так что екеумізді біреуімізді өлетін сияқтымыз қазір. Давайте мынаны қолданайық шал. Так, қолын кілтінесе байлап тастаймыз. Байлап тастаймыз, давайте достар екі ход жүреміз, значит, да біз. Или өтірік па, шын ба? Давайте дилерді атып көрейік, өйткені 50-де 50. Жоқ, ё-моё, болмады, но. Так. Тағадай. А, екі ход жүре аламын, я, дұрыс, я. Дұрыс ойладым мен, достар. Қалай? Қалай? Екі ходта дұрыс емес болды. Мүмкін емес қой ол дейтін. Еба, все, болды ка, мен екі рет атады. Болды, өлдім мен, достар. Болды, өлдім мен, достар. Все, болды. Екі рет атады ка, мен екі ход жүретті. Екі рет атады да өлтіреді мені қазір. Темекі шегіп алды ғой еще. Ема, ну жестко ойнап жатыр кәдімгідей. Ну вот, мені аяп жатқан жоқ еще. Менде оны аяп жатқан жоқ, по идее. Айттым, ка, екінші ретте атылады қазір. Көрсетіп тұрыңдар, ка, екінші ретте атылады. Болды, все, ка, мен өлдім, болды, все. А че, бір ход жүрді ол? А, все. Айттым ғой, все, болды, өлдім мен. Все, атылдым мен. Сенің жолың болды. Сен де, найт.
Ага, тұр Нұрлан. Бұл түн сенікі дейді. Ага. Айт сенікі деді ма, әлі білмей бірден деді әйтеуір өшім. Так, достар, мене осындай ойын, короче. Қалай сіздерге ұнап отыр ма? Маған кәдімгі де ұнап отыр, достар. Маған қызық болып отыр ұнап ойын. Давай тағы да бір рет ойнап көрейік, бір рет өлдік қой. Екі рет ойнап көрейік, сосын егер де сіздерге ұнаса, мен жалғастырамын, тағы да бір сериясын түсіремін онда. Так, қош келдің қайтадан дейді. Давай, қайтадан. Екінші уровень. А, екінші уровеньнен бастаймыз да, қайтадан. О, онда жақсы, достар. Бірінші уровеньді қайтадан өткім келіп тұр ма, еді? Так, но мен ойымша не береді сияқты, достар, андай ішіп алсам, типа өлмейтін сияқтысың. Сондай бір фигня сияқты. Мына пышақты әлі түсінбедім, не үшін керек екен маған. 4 қапа. Так, біреуі өтірік, біреуі шын. Так, мынаны мен қабамында, оған атам мен оған. Оқтап бер, давай. Оқтап берші, мен сен атам мен. Сен атам, маған мейлі. Давай, брат. Удачи. Ема, все, болды, менде хп жоқ. Все, болды, мені өлтіреді кану. Енді түсіндім, пышақты үшін керек екен. Типа, 2 хп кетіреді да, былай. Қараңдар, достар. Қара, 2 хп кетсе, қазір дәл солай болады деген сөз. Айттым ғой, достар, 2 хп кетті. Я, болды, енді түсіндім пышақ не үшін керек екен. Банадан бері онда мен пышақ қолдануым керек етті. Ё-моё, қоғам менде. Ема, пышақ не үшін керек екен түсіндім, достар. Так, темекі мына жерге қоямыз. Так, лупа осы не үшін керек екен түсінбедім мен, достар. Лупа не үшін керек екен түсінбедім әзірше. Опа, екеу өтірік, екеу үшін. Мен ойымша, давайте оған атып көрейік та. Давайте пышақты қолданамыз, короче. И давайте атып көрейік. Рисковать етіп көрейік ал, достар. Рисксіз дым жоқ дейді ғой, так что давай. Пожалуйста, атылшы. Жоқ! Ема, минус қону. Все, болды, маған атылады, кәні, көрде тұрмдар. Маған енді анау атылады, көрде тұрмдар. Қолымды байлап тастады. Екі ход атады, қазір ішеді маған. Болды, все, өлдім ғой мен, короче. Неге оған жолы болады, мен жолым болмайды. Сақ бол дейді. Бол все, бір рет атады тағы да. И все, біттім мен, капец. Тағы бір рет атады, қараңдар. А жоқ, өзін атып бара отыр. Вау. Ема. Так, менде достар кішкене шанс бар екен тағы да. Отыграться түге. На, лупа не үшін керек, достар. Сонымен әлі түсініп атқан жоқпын. Так, үшеу үшін, екеуі өтірік. Мұнда шанс көп, достар, атуға. Так, бізді онда бетек, давайте темекі шегіп алайық. Оны көтеріп алайық кішкене. Так, 2 хп. И біз дейтін... Давайте... Ішіп алайық қаны. Аха. Не үшін іштім, бірақ мен соны түсінбедім, достар. Так, просто тексеріп алатын. Қалай жұмыс істейтін маған қызық болып тұр. Опа, саған керек болса, мә саған. Бля, ана пышақпен кесе салу керек еді да, менде пышақ бар ма, менде жоқ сияқты. А, бітіп қалды ғой менде пышақ. 3-2, достар. Олын байлап тастады менім. Да, жизнь көтерді анау. Блин, достар. Қиын анау мен. Анау вот имба анау, реально. Давай. О, жоқ, все, болды, камин атады анау. Джо, болды мен, өлдім мен. Походу, все, капец маған. Болды, өлдім мен. Айттым ғой. Болмайды, но қиын екен, достар. Но мен ойнау қиын екен. Жо, реально. Ой, достар, онда осымен видеоны аяқтайын, достар. Егер түсіруге ұнаған болса, лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Смело түсіруге дайынмын бұл ойынды. Маған ұнаватыр мына ойын. Қызық екен, достар. Тағы да толықтай тұсау болады үш уровеньнің барлығын. Жазыңдар комментарияға, сіздерге қызықты болса, мен түсіруге дайынмын. Сіздермен бірге ұнарланған қалам. Келесі кездескенше, сау болыңдар.